Nyan keuh nyang beurani jungkat-jungkat keueng keu cucoe Rasulullah. Bèk rôh tanyoe. Ilôn kheun bah politik lôn peugah nyoe. Huköm lôn peugah. Meunyoe gara-gara lôn peugah nyoe lôn maté, ka keuh maté. Hana peue lôn. Ipoh lôn gara-gara lôn peugah nyoe. Ék nan aja ilôn. Lôn leubeh cinta lôn keu Rasulullah daripada keu ureueng laén. Leubeh cinta lôn keu cucoe Rasulullah ketimbang ureueng laén. Ngon keu aneuk lôn leubeh cinta keu cucoe Rasulullah. Lôn peugah bak aneuk lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Soe nyang hana turi hak-hak ureueng Arab, hak-hak ureueng Madinah, hak-hak cucoe lôn, fahuwa min ihda salasin. Nyoe ho nyang jak nyoe peugah. Nyoe bak YouTube, nyoe buka YouTube habéh tanyoe peugah. Nyoe harôh peugah. Sebab nyoe ureueng nyang masih-masih geutanyoe hana nyai kan. Ureueng nyang beurani jungkat keueng keu cucoe Rasulullah. Ureueng nyang beurani memfitnah cucoe Rasulullah. Para habaib, para syarifah. Fahuwa min ihda salasin, salah saboh daripada lhèe. Imma munafiqun, adakala jih munafék, imma zaniyatun, adakala jih aneuk zina. Ureueng meuzina, imma hamalathu ummuhu fi ghairi tuhrin. Nyang beurani jungkat keueng keu Rasulullah nyang peurtama munafék. Kon munafék, aneuk bajeueng. Kon aneuk bajeueng, aneuk-aneuk nyang geukandong lé mak jih, nyang geujimak mak lé yah jih, watèe mak teungoh meuhaid. Ka muphom? Ka neutusoe? Nyan keuh nyang beurani jungkat-jungkat keueng keu cucoe Rasulullah. Bèk rôh tanyoe. Ilôn kheun bah politik lôn peugah nyoe. Huköm lôn peugah. Meunyoe gara-gara lôn peugah nyoe lôn maté, ka keuh maté. Hana peue lôn. Ipoh lôn gara-gara lôn peugah nyoe. Ék nan aja ilôn. Lôn leubeh cinta lôn keu Rasulullah daripada keu ureueng laén. Leubeh cinta lôn keu cucoe Rasulullah ketimbang ureueng laén. Ngon keu aneuk lôn leubeh cinta keu cucoe Rasulullah. Lôn peugah bak aneuk lôn. Bèk, ilôn lôn wasiet bak aneuk lôn. Mudah-mudahan beupanyang umu lôn, sabab le that lôn kheun tanyoe wasiet-wasiet sabe. Biasa ureueng peugah nyang takheun wasiet-wasiet, nyang biasa keuneuk meuninggai, tapi mudah-mudahan beupanyang umu lôn. Lôn peugah bèk nyan. Peuet droe aneuk agam lôn. Lhèe droe ka rayeuk, ka tamat SD, man lhèe droe keudéh sajan Habib u Jawa Timu, Dalwa, Darul Lughah wa Dakwah. Lheueh jok bak Habib, keu beureukat. Jadi nyan nyang beurani that kheun-kheun keu Habib. Rupanya pakon jih ikheun keu Habib. Geujimak mak lé yah watèe ma kuto. Nyang keujeuet utak-utak jih kuto. Yakin lôn sinoe hana. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis laén, "Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti wa azani bi itrati." Hareuem syeuruga keu ureueng nyang meuzalimi keuluwarga ahli bait lôn. Saboh sidroe geupeugah meuseujid. Sithon peuet goe geujak umrah. Haji 16 goe ka geujak. Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti. Tapi jih hareuem syeuruga teuhadap ureueng nyang meuzalimi keuluwarga lôn. Ifitnah. Hana salah, ipeusalah. Itudoh macam-macam. Wa azani, dipeusakét até lôn. Bi itrati, deungon dipeusakét cucoe lôn. Hana peue harab lôn, hana syeuruga. Hareuem. Hareuem. Dalam situasi nanggroe, keuadaan donya nyoe hana teutoh ka kacau balau, Teungku. Donya ka kacau balau. Ho rujukan geutanyoe banmandum? Peugah lé Rasulullah, "Masalu ahli baiti ka masa," apa? Umpama ahli bait lôn. Hah? "Kamasali safinati Nuh." Saban lagée contoh kapai Nabi Nuh. "Man rakabaha naja." Soe nyang ék lam kapai Nabi Nuh seulamat. "Wa man taraka halaka." Soe nyang tinggai kapai, nyang hana ék lam kapai Nabi Nuh, tenggelam binasa. Meunyoe keuluwarga Rasulullah nyan, para habib, para syarifah, ureuëng além, dua keuwajéban geutanyoe. Nyang peurtama takzim, mawaddah, nyang keudua qudwah. Meunyoe Ahlul Bait nyoe kon ureuëng além, ureuëng biasa, nyoe wajéb teuhadab geutanyoe mawaddah. Nyan bék salah-salah. Bék salah-salah. Nyan beumuphom. Nyan beumuphom. Nyan jak ziarah bak kuburan Habib. Neujak bak Habib ilée dudoe bak rumoh bak bun. Habib ilée. Hah? Lheueh bak Habib ziarah bun. Bék awai bak bun ngon Habib hanjeuet. Hanjeuet. Bak Habib nyan bak bun. Ziarah. Bék beu-beu ziarah kubu. Tawasul bak kuburan Habib. Lakée doa bak Allah. Beuseulamat iman. Hana arti taudeb, Teungku. Nyoe cit geutanyoe udeb bak binéh kiamat nyoe. Tapreh-preh kiamat. Tanda kiamat macam-macam, Teungku. Teumasok salah tanda kiamat bunoe, la taqumus sa'atu, han teudong kiamat, sehingga dimeujimak lé manusia bak jalan, la yunkiru ahad, la yunkiru dzalika ahadun. Hana soe tham meusidroe pih. Ureuëng ikeue-keue geutanyoe meujimak singoh bak jalan. Lagée leumo ju. Hana soe tham. Ka lé jih malée, geutanyoe malée na taeu. Nyoe gohlom trok, neupreh trok droe teuk. Maka bék that neupike lé keu donya. Peue keu donya nyoe? Gohlom nyoe ka ramalan nyoe di sebagian selatan Jawa kah? Teujadi tsunami, gempa. Meunyoe tsunami laôt jeuet taeu glé. Tsunami glé ho taplueng. Dan plueng laôt, laôt pih. Maka beuhati-hati. Beuhati-hati. Nyan ka. Lôn peugah sigoe treuk. Bék beurangkaho ngon Ahlul Bait. Kamoe ngon Walidi, han meuteujeuet Walidi kah? Ilôn han meuteujeuet ngon Ahli Bait. Nan tupat yo lôn nunggu. Uroe kiamat singoh. Mata uroe sijeungkai ateueh ulée. Bumoe nyang geutanyoe gila leubeh putéh daripada perak, leubeh kreueh daripada kawat beusoe waja. Jangan tan na bak kayée teumpat geutanyoe meulindong, siôn naleueng tan. Siôn naleueng tan. Siuroe uroe kiamat ukoran, peue 1000 thon, peue 50 thon. 1000. Siuroe uroe kiamat ukoran 1000 thon uroe donya. 1000 thon hana umu geutanyoe. Nabi Adam pih hana trok 1000 thon, 950 thon Nabi Adam, Nabi Nuh. Nabi Nuh. 500 thon neuba dakwah, 50 uroe ureuëng agam, 50 ureuëng inong nyang meuiman. Nyang umat Nabi Nuh. Hana lé ureuëng meuiman, mak. 50 uroe. Agam 50 droe inong. Uroe kiamat manusia mulai dari Nabi Adam geubangkét sampai yub sangkai kala. Mandum geutanyoe grah. Mandum geutanyoe leuek. Peureulée geutanyoe keu ie tu. Tajak bak Nabi Adam talakée bantu, "Hai Abu Syik, kamoe nyoe cucoe droeneuh, neubantu kamoe." "Omen hai aneuk meutuwah, hai cucoe meutuwah. Ilôn na peusoalan droe lôn ngon Allah. Hana teujeuet bi." Cit tajak bak Nabi Ibrahim dah. Cit tajak bak nabi nyoe that. Tajak bak nabi jéh. Mandum nabi nyang tajak di nabi laén ka geupeuleueh droe, geukheun bak tanyoe nafsi, nafsi. Nyang na sayang nibak watée nyan, janjongan alam Muhammad na Nabi. Na sayang Rasulullah keu geutanyoe Teungku. Rasulullah ka lam syeuruga. Jibril neu-eu mantong na umat Rasulullah lam nuraka. Geupeutrok saleuem lé umat Muhammad bak Jibril keupada Rasulullah, "Ya Jibril, neupeutrok saleuem lôn keu Rasulullah. Lôn lam nuraka." Neupeutrok saleuem lé Jibril, "Muhammad, gata lam syeuruga, mantong umat lam nuraka." Neugrob Rasulullah lam nuraka, neujak tarek geutanyoe Teungku. Kan meunan mantong Teungku. Watée geuyub sangkai kala kiamat, geubangkét mandum ureuëng lam kubu. Rasulullah ka teubiet lam kubu. Hana neutanyong ho Fatimah. Hana neutanyong bak Jibril, pat Abu Bakar, pat Umar, pat Utsman, pat Ali, pat Hasan Husein. Nyang neutanyong Rasulullah, pat umat lôn, pat umat lôn, pat umat lôn. Neugrob Rasulullah lam nuraka Teungku. Neujak cok geutanyoe umat. Nyoe hai taboh yum Teungku. Sehingga uroe kiamat singoh mandum geutanyoe peureulée keu syafaat Rasulullah. Rasulullah neuhôi, "Ummati, ummati, ummati, ummati." Seubahagian deuh geudeungoe su Rasulullah. Tapi hana geuteupat pat posisi Rasulullah. "Ummati, ummati," ladôm hana jideungoe. Nyoe nyang dipeugah lam Al-Qur'an, "Man kana fid dunya a'ma, kana fil akhirati a'ma." Soe nyang watée donya nyoe buta, u akhirat pun akan buta. Kan buta hakikat, kan buta mata. Watée donya nyoe buta keupada ilmu agama, buta keupada keubaikan, buta keupada ibadat, uroe kiamat akan buta keupada Rasulullah. Seubahagian ureuëng deuh geudeungoe, "Ummati, ummati," geudeungoe su Rasulullah dan geujak bak Rasulullah. Nyang yo lôn nan teupat nyoe. Nyang yo lôn Bang Majid. Trok ukeue Rasulullah. "Ya Rasulullah, lôn Bulkaini. Ya Rasulullah, lôn ureuëng gampông Batée Raja Tunong." "Neubi, ya Rasulullah, ie. Ka grah that kamoe. Ka deuk that kamoe. Meujak bak Nabi Adam han jeuet geubantu kamoe. Ho nyang meujak geutulak kamoe." Nyang yo teuka meunan Teungku. Neujaweueb lé Rasulullah, "Kah Bulkaini? Kah ureuëng gampông Batée Raja Tunong? Kah lakée syafaat bak lôn. Cucoe lôn dihina lé gob. Cucoe lôn ifitnah lé gob. Cucoe lôn izalem lam nanggroe kah, ka iem. Hana kabela. Hana ie kulam keu kah. Hana ie kausar keu kah. Nyoe nyang yo lôn Teungku." Maka lôn ho nyang lôn jak lôn peugah tanyoe kon na tujuan peue-peue, Teungku. Lôn weueh até, Teungku. Lôn hana nyaman lôn udeb. Meunyoe cucoe Rasulullah dihina-hina lé gob lôn. Meunyoe cucoe Rasulullah jizalém lé gob, bah jizalém lôn mantong, ya Allah. Bah hina lôn mantong, ya Allah, bék dihina cucoe Rasulullah. Karena ingin lôn sampaikan nyan, Walidi, lôn jak keunoe. Maka lôn harab bak droeneuh ureuëng chik lôn. Bék jeuet geutanyoe keu ureuëng nyang beungéh Rasulullah. Ngon cara geutanyoe tapeusakét, tasakiti cucoe Rasulullah. Lôn rasa nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Mudah-mudahan sigoe treuk kepada kaum mi dan kaum ayah geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang cinta kepada cucoe Rasulullah, cinta keu Allah, cinta keu Rasulullah, cinta kepada para habaib dan syarifah. Meunyoe geutanyoe harus korban, Teungku, bak tabela ureuëng nyan, kiban tapeugét? Geutanyoe akan tabela ureuëng nyoe seulama ureuëng nyoe geuikot jeujak daripada datuk geuhnyan. Geuikot jeujak Rasulullah. Tapi meunyoe ureuëng nyoe hana lé geuikot jeujak Rasulullah, nyoe laén ceurita. إن الله وملائكته يصلون